Prezidente Konsellu Imprensa hala'o vizita kortezia dahuluk ba média lokál online Lian Orluli, munisípiu Ainaro. Kinta-feira, loron 24 fulan Agostu tinan ne'e, Prezidente Konsellu Imprensa hala'o vizita ba média lokál Lian Orluli, ho objetivu hakarak haree direta kondisaun no ezisténsia média refere, ne'ebé durante ne'e publika komunidade nia lian iha munisípiu Ainaro. Aleinde ne'e, Prezidente KI mós halo vizita ba Rádiu Komunidade Tatamailau, hodi haree besik knaar ne'ebé sira hala'o loroloron, tanba média barak mak rejistu ona iha Konsellu Imprensa. Mai munisípiu Ainaro, ba vizita direta ba meius komunikasaun sosiál sira, rádiu, no mós online ida. Tanba ne'e Konsellu Imprensa ne'e klaru, atu hatene realidade iha munisípiu sira. Tanba ita hatene média barak mak agora rejistu ona iha Konsellu Imprensa. Konsellu Imprensa agora servisu oinsá para halo fiskalizasaun kona-ba ezisténsia husi média rasik. Tanba ita iha dúvida kuandu média online husi barak, maibé realidade sira la halo sira knaar, ou sira la iha ekipa ida klaru atu bele jere sira-nia publikasaun ofisiál. Entaun, ha'u agradese, apabila to'o Ainaro, Ainaro mós agora iha ona sira mudansa, ita-nia arus transporte mós di'ak ona. I polísia sira mós iha ona ideia atu harii meius komunikasaun sosiál. Agora iha ona rua, ho rádiu Ainaro nian ne'e, espera katak média rua ne'e eziste nafatin, servisu hamutuk ho di'ak, servisu tim para bele halo publikasaun loroloron. Ita-nia komunidade presiza informasaun para labele konsentra informasaun sira husi sidade kapitál, tanba sira mós iha limitasaun atu asesu. Enkuantu jestora média online Lian Orluli, Clementina Fátima, sente kontente ho prezensa Konsellu Imprensa, tanba primeira vez sira hetan vizita husi Konsellu Imprensa, hodi haree besik sira-nia situasaun natureza ne'ebé sira hasoru durante ne'e. Ami kontente tebes, i ho Prezidente Konsellu Imprensa halo ona vizita mai ami-nia fatin, i no bele haree situasaun natureza ne'ebé maka ami iha, iha média Orluli nian. I no ho situasaun, ho ami situasaun no kondisaun ne'ebé mak iha, Prezidente haree rasik, i nia rasik halo ona kuis ba ami, i ami sente orgullu boot, hodi kuis ne'ebé maka hetan ona resposta husi ami-nia formadór sira, i mós sira hetan oportunidade hodi bele formasaun, ne'ebé mós fasilita husi ita-nia Prezidente Konsellu, i ne'e hanesan individuál, individuál husi ita-nia Prezidente Konsellu ba ita-nia formadór sira iha média Orluli nian. Ikusliu, Otelióti mós husu ba média rua ne'e atu kontinua eziste no nafatin servisu hamutuk ho di'ak liután, bele halo notísia loroloron iha servisu fatin no komunidade nia leet. Husi munisípiu Ainaro, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.